hari ini Ayas punya mainan baru. Apa nih? Ada obengnya. Ada obengnya juga. Ternyata ada satu set mobil. Mobil apa ini? Konstruksi mekanik cilik DIY, do it yourself. Jadi ini kayak punya Ayas yang seri sebelumnya kalau teman-teman lihat. Cuma ini isinya ada yang beda. Yuk kita unboxing. Ambil isinya. Nah, ambil. Ada apa aja, keluarin dulu, tatain. Apa isinya itu? Coba. Wow, ekskavator penghancur batu. Nih ujungnya lancip, dia penghancur batu, kawan. Iya, yuk kita taruh dulu sini. Ambil lagi. Wow, ini apa? Buka dulu, dibuka. Beko keruk. Nah, ini sama kayak punya Ayas yang lama ya, Dek? Ini ada beko keruk. Oh, ini dapat tulisan nih. Oh, ini stiker, kawan. Oh, ini stiker. Nanti kita tempelin ya. Oh iya, dapat obeng juga. Terus yang itu apa? Loader. Oh ya, coba lihat. Oh iya, loader, kawan. Ada loadernya juga. Keren. Kita taruh sini. Oh, bautnya ada yang lepas. Coba. Oh bukan, ini dapat baut cadangan sepertinya, kawan. Siapa itu? Baut bukan lepas, ini cadangan kalau yang hilang. Ini satu lagi apa? Wow, truk molen. Iya, punya Ayas yang rusak kan. Oh, ini dapat 2 baut cadangan. Oh, 3. Nih, dapat 3 baut cadangan. Siapa itu? Bukan baut siapa-siapa, emang cadangan aja. Ini ada truk molen. Nah, kawan, ternyata ini kita dapat stiker. Kita mau tempelin dulu, yuk. Mau tempel stiker dulu, kawan. Oh, sebisanya Dedek. Oke, keren. Yes, mau tempel lagi stikernya. Oke. It's okay, nggak apa-apa. Sebisanya. Apalagi ya? Wah, nih stikernya udah dipasang. Keren, tambah keren ya. Ini untuk menghancurkan batu. Nih udah pada pakai stiker. Wih, keren, kawan. Nanti bangsat mobil bagus. Apa sudah? Ada yang aneh. Bulldozer. Terima kasih kawan sudah menonton. Jangan lupa subscribe. Kalau mau subscribe, mau